Sangpi Humsere Rongpipi China rongsopi Taiwan along World Master Game kepathu pon along silver medal anong-e kachepalongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevang. Kepathu anat aning kehang parpik lapen kepathu kachepadukpik ajok Sangpi Humsere Rongpipi Karbi Anglong aphan chot kalisi India angkangpi aphan nongme kevanpi. Sangpi Humsere Rongpipi ke Karbi Anglong arongsopi Diphu ward number 7 keparlo Rongmonjir arong amekar Philip Teron achor. Labangso kachepate along kadokave country 170 angbong pen country 100 chepate ponlo. Lapen puthot angdung kiti along country 12 aphan ingvai ponsi Sangpi Humsere Rongpipi abang long jump kepathu pen India apharman adungthu mate silver medal anong-e chepalongdun.